Madzulo abwino ndipo ndi nthawi ya Nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa Times ndipo muli ndine Jawez Banda. Koma poyamba nayi mitu yake. Atsogoleri a bungwe la SADC awalangiza pa ngongole za maiko awo. Apolisi akufunafuna anthu amene anapha munthu wa Chalubino kwa kachere mu mzinda wa Blantyre. Ndipo mu nkhani zina bungwe la HRDC lapempha boma kuti litsitse mitengo imene oyendetsa galimoto adzipereka pa zipata za pamsewu. Tili ndi izi ndi zina zambiri tiyentikale limodzi. Tsopano nazi nkhani zonse mwatsatanetsatane. Mabungwe amene si aboma a maiko a bungwe la SADC apempha atsogoleri a maikowa kuti alimbikitsane popempha maiko ndi mabungwe amene ali nawo ngongole kuti awakhululukire ngongolezi. Mabungwewa apereka pempholi kudzera mu kalata imene alembera atsogoleriwa ku mapeto a msonkhano wa masiku atatu a atsogoleri umene unachitika mu mzinda wa Lilongwe. Matthews Kasanda walemba ripoti ili. Mabungwewa ati maiko ambiri akumwera kwa Africa sangakwanitse kubweza ngongole zomwe ali nazo kamba kamavuto osiyanasiyana omwe akumana nawo kuphatikizapo nthenda ya COVID-19. Mmodzi mwa akuluakulu oyendetsa ntchito za mgwirizano wa mabungwewa wotchedwa Southern African People's Solidarity Network a John Maketo wati ngongole zambiri zomwe maikowa akuvutika nazo ndi zomwe zidatengedwa kale kwambiri nthawi yomwe maikowa anapeza kumene ufulu wozilamulira. Amaketo afotokozanso kuti malingana ndi mmene ntchito zachuma zikuyendera m'maiko apansi pa mgwirizano wa SADC nkovuta kwambiri kuti akwanitse kubweza ngongolezi popeza mwachitsanzo amabwereka ndalama kuchokera ku banki ina kukabwenza ku banki inanso. Mmodzi mwa akuluakulu amabungwe omwe saboma pansi pa mgwirizano wa SADC adalitso kubalasa wati mabungwewa aonesetsa kuti atsogoleri a m'maiko a SADC akutsatira zomwe mabungwewa apempha. Ndi chikhulupiriro ndithu kuti azipitiriza kumatengapo chimodzimodzi ndi kumapanga koma tikuwalimbikitsa ndithu kuti apitirire kumapereka mpata umenewo kuti zimene anthu awo akuyankhula ndi zinthu zoti tikufuna kubweretsa ma solutions pa mavuto amene akhala kumana nawo. Ndi azimvetsetse ndithu bwinobwino komanso agwirane nawo manja anthu awo osati kungowakankhira kumbayo kuti mukudziwa chani iwo ngati akudziwa zonse. Tikatero ndi kuti alephera kulephera kwawo ndi kulephera kwa tonsefe. Koma ndi zimene lero sitikufuna. Msonkhano wa mabungwe opititsa patsogolo ufulu wa anthu pansi pa SADC unachitikira mu mzinda wa Lilongwe pansi pa mutu woti kupititsa patsogolo chilungamo ndi kusasiyana. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima anayendera malo osiyanasiyana amene anagwiritsidwa ntchito pa nthawi ya msonkhano wa SADC. Malowa ndi Akamuzu International Airport, Bingu International Convention Center, Capital Hotel, Golden Peacock Hotel ndi Lilongwe Civic Center. Achilima akufotokoza. Mmene a president ananena kuti ndithandize nawo pa ntchito yokonzekera kuti summit yathu iyende bwino msonkhano tinayenda tipempha anthu kuti agwire ntchito wayika pa pressure ambiri amagwira ntchito usiku ndi usana zinthu zayenda bwino nchoyenerera kuti tidzawuze kuti zinthu zayenda bwino koposaposa tiathokoze nkunena kuti kutsogoloku chikhale chikhalidwe chathu kuti mzinda wathu komanso ife kagwira ntchito kathu kakhale kotero. Ndipo a Juliana Kaduya ndi mfumu ya mzinda wa Lilongwe. Ndifuna tsimikizira anthu okhala mu mzinda wa Lilongwe kunena kuti ife tipitiriza kupanga zimene tikhala tapanga nthawi ya SADC. Suni SADC yokhayi. Anthu athokoza anthu aona amene tasamalira mzinda uno. Anthu akhala kupereka matax osiyanasiyana tigwisa ntchito ndalama zimene kupitiriza kukonzera mzinda wathu zinyalala kamisika mutipitirizabe kuchotsa misewu mwathu mutikhala tikukonza mawu kuti paliso ma project ambiri amene akukhudza misewu. Koma nopempho kwa anthu a mzinda wa Lilongwe tinjonde wina asatengepo gawo mzinda uno watonse wina asatengepo gawo nkhani azinyala usamangotaya pena paliponse. Dziko la Malawi lachititsa msonkhano wa SADC ndipo mtsogoleri wake Lazarus Chakwera wakhala wapampando wa bungweri. Apolisi ayamba kafukufuku ofuna kupeza anthu amene anapha munthu wa Chalubino kwa kachere mu mzinda wa Blantyre. Ofalitsa nkhani za polisi mdziko muno a James Kadadzera wati malemuyo adaphedwa pakati pa 8 ndi 13 mwezi uno. Thomas Kachere andi zambiri mu ripoti ili. Muchikalata chawo a James Kadadzera atsimikizira Malawi kuti ngati apolisi ayesetsa kusaka anthu omwe apalamula mlanduwu. A Ian Muhamba azaka 20 ochokera mmudzi mwa Makina boma la Mulanje anaphedwa kwa kachere
ndipo thupi lawo linapezeka litachotsedwa ziwalo zina. Township ya Kachere ili mdera lomwe lili pansi pa Limbe Police, ndipo Patrick Musa ndi ofalitsa nkhani za polisi iyi. Dathamangira kumeneko kumene tinapeza kuti thupiro lidali loti laonongeka kwambiri, ndipo popeza kuti tidali ndi anzathu achipatala komanso mafumu poona kunena kuti thupi linali laonongeka pa maliro anayikidwa pompo. Some 2 days later ndi pamene tidapezanso kuti ziwalo za munthu, manja ndi mikono zidapezeka ku maoni zitangosiyidwa kumeneko. Ndiye zimenezo zidapezeka kuti no zamalemu. Nzathu achipatala ndipo kugwirizana ndi ife apolisi tidakafukulanso maliro aja pamene no anzathu achipatala adapeza kuti malemuwo kufa kwawo adachita kugwiridwa pakhosi. Tinene pano ife apolisi kunena kuti kafukufuku akuchitika kuti tione kuti adapanga zimene zindani. Ziwalo zina za malemuyo zinapezeka zili mthumba mu nkhalango ya Maoni. Izi zikubwera pamene dziko lino likulimbana ndi mchitidwe ozembesa komanso kupha anthu akhungu la chialbino. Bungwe la Human Rights Defenders Coalition HRDC lapempha boma kuti liunikirenso misonkho imene oyendetsa galimoto adzilipira podutsa pa zipata zatsopano zimene zamangidwa m'maboma a Nchewu ndi Dedza. Bungweli lapereka pempholi mukalata imene latsindikiza. Odreka Palamula walemba zambiri. Lachinayi boma lidatulutsa mitengo imene anthu akuyenera kulipira pa chipata cha pansewu wa Chingeni ku Balaka komanso kwa Kalinyeke m'boma la Dedza. Mndandanda wa ndalamazi ukusonyeza kuti ndalama yaying'ono yolipirira pa msewu ndi 1,700 pamene ndalama yayikulu ndi 20,000 potengera mtundu wa galimoto komanso kuchuluka kwa anthu. Malingana ndi wapampando wa bungwe la HRDC Atrapensi, mitengoyi ndiyokwera kwambiri polingalira kuti anthu ogwiritsa ntchito msewu amalipira kale misonkho yochuluka. Atrapensi ati mitengoyinso ichititsanso kuti anthu pa msewu adzilipira ndalama zochuluka. Iwo ati zachitikazi ndi kubera Malawi polingaliranso kuti misewu yambiri mdziko muno ndiyowonongeka. Bungweli lati boma likuyenera kuunikanso mitengoyi pokumana ndi magulu osiyanasiyana makamaka anthu ogwiritsa ntchito misewu. Koma mneneri wa bungwe la Roads Fund Administration Amasauko Ngwaluko lachinayi adati magulu osiyanasiyana kuphatikizapo unduna wa zachuma, unduna wa zamtengatenga komanso bungwe lawo adali ataunika kale mitengoyi. Mlembi wamkulu wa bungwe la Minibus mdziko muno Coxley Kamange nawo akutsutsana ndi mitengoyi. Nduna ya zaumoyo akhumbize kandodo chiponda yati nkhani zabodza zokhudza matenda COVID-19 zikulepheretsa undunawo kulimbana ndi matenda awa. Achiponda alankhula izi pa msonkhano wa kafukufuku amene wapeza kuti anthu ambiri mdziko muno akumanena zinthu zosiyanasiyana zokhudza COVID-19. Rebecca Chimcheka walemba ripoti limene akuwerenga ndi Odreka Palamula. Achiponda ati anthu ochita kafukufuku komanso boma akuyenera kupeza njira zothana ndi kufala kwa uthenga wabodza okhudza matenda a COVID-19 omwe wambiri umadutsa masamba a intaneti. Anthu ambiri kuyankhula makamaka pa misamba ya mchezo imene timati Twitter, ena amati WhatsApp, makamaka pa social media pamene anthu ambiri amakamba zinthu zosiyanasiyana. Ayi mukabaisa katemera ndiye kuti imeneji muli 66 ndiye kuti mumwalira, iye mukabaisa katemera, iye mutupa, mukabaisa katemera, iye ndiye kuti afuna kuti anthu onse basi tachulukana kwambiri anthu asiye kubereka. Amalawi ena mpaka ndithu amwalira chifukwa azikhulupirira nkukana ukalandira katemera kupezeka kuti munthu watisiya. Nduna yofalitsa nkhani Gospel Kazako yati unduna wake uonetsetsa kuti uthenga okhudza matenda a COVID-19 ukugwirizana ndi mfundo za bungwe la United Nations. Anzathu ngati asayansi amene apanga research zimene apeza kumeneko ndizofunika kuti tiziunikenso bwino komanso kuziyeyeka bwinobwino ndikuunika ndikunena kuti ndi chani chimene tingachite kunena kuti anthu asapitirize kumafalitsa bodza komanso kumapanga bodza. Professor Sosten Chiwota
adachita kafukufuku okhudza uthenga wabodza wa matenda a COVID-19 ndipo a Paul Benes komanso a Professor Reiko Heko a sukulu ya ukachenjede ya Leicester mdziko la United Kingdom ndi amene adathandizira kafukufukuyu. Mukonera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa Times. Tipitiriza kupatsirani nkhanizi posachedwa apa zikangotha izi. You know how we were saying all the sponsors are getting on board now, so well, let me pull out of this meeting to tell you about something exciting. I, Sam Kabambe, want to invite you to the Soaked in Worship concert by Apostle E. Chiteka Lewis. It's happening on the 28th of August 2021 right here at Crossroads Hotel at the Great Sapitwa Hall. On the day, the doors will be open at 5 p.m. Get your standard tickets at 10,000 kwacha. 30,000 kwacha gets you a family ticket that allows 4 people to come in. And of course, the VIP ticket is 20,000 kwacha. For a family of 4, you can get a VIP ticket at 60,000 kwacha only. For the numbers showing on your screen, these are the numbers for you to get in touch with, for you to get your tickets. And of course, we'll see you on the 28th of August. Get your ticket at Crossroads Hotel Business Center in Mbowe Puma Filling Station. Takulandiraniso ku nkhani zathu. Popitilira ndi nkhanizi, anthu amene akhala mnyumba za Malawi Housing Corporation MHC ku Ngumbe mu mzinda wa Blantyre awuzidwa kuti atuluke mnyumbazi. Anthuwa ndi okwana 15. Izi zikudza pamene kampani ya Malawi Housing Corporation idamanga nyumbazi pamalo amene akuti si ake. Akuleza pokoso ndi oyimirira eni malowa pa nkhaniyi. Chimene chachitika ndichokuti pali milandu yokhuza malo ano pakati pa akuseli Kumvenje State Limited omwe ndi ene ake amalo ano ndi Malawi Housing Corporation. Kuti Malawi Housing Corporation anamanga nyumba pamalo oti si awo komanso apitiriza kumagawa maploti kumadula kumapanga misewu pamalo kuti si awo. Ndi nkhanizo zidakali ku court. Tinaona nokuti Malawi Housing amba kulowetsa anthu arenti kuti abwere kuno komanso kubweretsa anthu pamalo pano mwinaso kugulitsa kumene. Ndi ene ake amalowa akuseli ku Venje State anapita ku court kukadandaula ndi a court apereka chiletso kuti injunction kuti housing asiye kupangisa rent nyumbazi zimene nkhani zake zidakali ku court komanso kubweretsa anthu pamalowa komanso kupanga misewu komanso kupanga zina zosayenera kuti kuchitako. Ndi chifukwa chake tili kuno mazauza anthu amene ali pamalo pano amene anabweretsedwa ndi Malawi Housing kuti sakuyenera kupezeka pano malingana ndi zimene a court anena. Times isidakwanitse kulankhula ndi mneneri wa Malawi Housing Corporation Ernestina Lunguzi kamba kakuti sanayankhe foni yawo. Aphunzitsi amsukulu zimene sizaboma adzudzula mabwana awo kamba kosapereka ndalama za pensioni ku makampani amene amasunga ndalamazi. Mlembi wa bungwe la aphunzitsiwa Falison Lemani wati boma likuyenera kuyendera sukuluzi kuti izi ziyambe kuchitika. Audrey Kapalamula wadzani nkhani yonse. Alemani ati sukulu zambiri zolipira sizidayike ogwira ntchito ake pa mndandanda wa ndalama za pension pamene sukulu zina zikulephera kulipira ndalamazi mwa ndondomeko zake. Iwo ati izi zakhudza miyoyo ya anthuwa makamaka pa nthawi yomwe adzapume pa ntchito zawo. Inspection imachitika ku sukulu za private ndiwo ochokera ku Ministry of Education nduna uya za maphunziro. Unduna za maphunziro kamapanga inspection umangoyang'ana kuti kodi muli qualified, kodi mukulemba ma lesson plan, kodi muli ndi ma schemes of work, osayang'ana kuti kodi umoyo wa mphunzitsiwo ukuyenda bwanji. So ndi mavuto amene alipo ndeti mapanga ripoti koma kuti anthu aja azike no mudongosolo
zikumavuta zikumatenga nthawi zimene zikuyika uchiopsezo patsogolo la mphunzitsi wa private. Koma mtsogoleri wa bungwe la sukulu zolipira mdziko muno, bungwe la Isama, Wycliffe Chimwendo, ati sukulu zolipira zochepa zokha ndi zimene zikulephera kutsatira malamulo, koma sukulu zambiri zikutsatira malamulowa. Komishonala oona za ntchito ku nduna oona za ntchito, Ashalewa Nyangulu, ati unduna wawo uwunikira za nkhani moyenera. Mundikhulupirira kuti nkhani ya pension anzathu ku Reserve Bank nawonso akuitenga kuti ndi nkhani yayikulu kwambiri, ndipo pakali pano akhala akuchita makampeni kuti anthu onse amene sakukwaniritsa malamulo ayenera kupanga zofunika kuti anthu awo ayike pa pension. Mwazina aphunzitsi a msukulu zolipirazi ati ntchito zawo zikhale zokhazikika komanso azilandira malipiro oyenera ngakhale kuti pali matenda a COVID-19. Iwo adzudzula boma kamba kowasala m'magawo ena makamaka azakumwa komanso ndalama zapadera akawayitana mu zochitika zosiyanasiyana zokhudza boma. Mkulu wa maphunziro ku Tini Zone m'boma la Mzimba, Joseph Mbwere, wati sukulu zambiri m'bomali zilibe zimbuzi zokwanira ndipo izi ati zikufunika kuziunikira bwino. Josephine Chipofya walemba ripoti limene wawerenga ndi Sam Kalimira. Poyankhula pamwambo umene bungwe lomwe la boma la Look Foundation limapeka zimbudzi pa sukulu ya Kankukwe, Ambwere anakuti pafupi ana 10 mwa ana 100 aliwonse atsikana amasiya sukulu panjira makamaka akafika m'makalasi akuluakulu. Mapezeka kuti zimbuzi ziwiri zitatu ndiye zakhala ndi kuti zimbuzi ziwiri zitatu zija zithandizana mwina sukulu yonse pamakhala povuta imasokoneza kwambiri chifukwa makamaka ngati ana athu asikana akamakula mwina kufika cha 6 7 8 amaona kuti zimbuzi zikuchepa kuti azikazithandizira kulibe amangosiya sukulu munjira. Pakadali pano wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la Look Foundation Community Development Atina Tholedzama anakuti nzofunika kuna kuti zimbudzi zambiri mdziko muno azikonze komanso kukumba zimbudzi zina kuti sukulu zikhala za ukhondo. Ifeyo ngati bungwe la Look International timagwira ntchito zosiyanasiyana ndi masukulu, timagwira ntchito za ukhondo, timagwira ntchito za scholarship. Nde mndondo mu process imene pamene tinazaona kuti pali vuto losoyikira matoilet ana, ndi tinaona kuti ana anthu azambiri amakhala ku sukulu koma matoilet abwino olongosoka pano panalibe. Ninkwati chona chinthu chanzeru choti tigwirane nawo manja kumudzi kunoko kuti timange matoilet m'masukulu amene komanso mayunivesities komanso ndikukonza matoilet. Elizabeth Nyirenda yemwe ndi wa standard 8 anakuti asanamange zimbudzizi iwowa ankapita kuzithandiza kutchire. Iye anakuti izi zimasokoneza ulemu wawo pa sukuluyi. Bungwe la Look Foundation lili ndi ntchito yomwe ikuchita yokhudza za umoyo ndipo yamanga zimbudzi ku Mzimba komanso ku Nkhatabe ndi ndalama zokwana 10 miliyoni kwacha ndi thandizo kuchokera ku Biogas Foundation. Nkhani zathu ndizo mwezi koma tisadasiyane na inso mitu yake. Atsogoleri a mbungwe la SADC awalangiza pa ngongole za maiko awo. Apolisi akufunafuna anthu amene anapha munthu wa chialbino kwa kachere mu mzinda wa Blantyre. Ndipo mu nkhani zina bungwe la HRDC lapempha boma kuti litsitse mitengo imene oyendetsa galimoto adzipereka pa zipata za pamsewu. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina ya internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupipafupi, khalani motalikirana ndi anzanu komanso valani mamaski nthawi zonse kuti mudziteteze ku COVID-19. Muna ndine Chawes Banda, Madzulo abwino.